Биһиэхэ Киристээх бытыгар билиҥҥи туругунан 904 нэһилиэнньэ атаҕастыбыт. Уонна нэһилиэкпитигэр 14 тэрилтэ алта тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар уонна сэттэ урбаанньыт үлэлээн хамсаан олорор уонна биир хаамыы улаханыта киэн туттар хаһаайыстыба буолар СХПК Киристээх хайдыылаахтык, тэтимнээхтик үлэлээн хамсаан олорор. Ааспыт 2016 сылга благоустройство сылынан диэн то биһиэхэ 1 миллион, ол таһынан 500 тыһыынчалаах харчы кэлбитин ото нэһилиэнньэ сөптөөхтүк депутаттары кытта тыыраммыт бу уличное освещение ыыттыбыт. Хуол оҥоруутугар ити Айдам хаҥа микрорайоҥҥа тахсыыга 700 метрин ити гравийдатан хуол оҥоттордубут уонна бу бөһүөлэкпит киин уулуссатын Советская уулуссаны 2 километры полностью уличное освещениенан хааччыйдыбыт. Онтукпутугар чордон лампа, үрбэ тимир остуолбалар турдулар. То билигин олохтоохтор уличное освещение киирбититтэн бары довольны, астынан олороллор диэн. Уонна то ямочный үлэлэр бардылар. Уонна бу искибиэрбитин алмааһы булбуттар искибиэрдэригэр бу реставрация үлэтин ыыттыбыт. Нэһилиэкпитигэр икки оҕо площадкатын аҕаламмыт туруордубут. Спорт залбытын тутуутун 2011 сылтан саҕалаабыппыт дьэ. Ол 11 бэйэ барыта бэйэ күүспүтүнэн саҕаланна. Былырыын улуус 2 миллиону көрөн полностью бу бэйэтэ турар арочнай туга бүттэ. Билигин бу 2017 сылга перестройа былааннанар. Бу перестройугар быйыл үлэтин алҕаан декабрьга үлэҕэ киириэхтээхтэр. Биһиэхэ Киристээххэ диэн иккис сылын нэһилиэк баһылыгынан кэскиллээхтик үлэлиир Александр Григорьев киэн туттар тылларынан бүгүн биһиги Кириэстээх нэһилиэгин билиҥҥи олоҕун дьаһан кытта билсэбит. Кэргэмминээн һэттуоннааҕы көрөбүт, онтон түөрдүннааҕы ыыбыт. Онтон ити биэс төрөөтө. Онтон билигин оттон иһин аҕыстыы уонну киилэни ыыбыт төрөөбүт ынахтаттан. Онтон ити туан ахтаттан уулаан ахтатан биэстии түөртүү киилэни ыыбыт. Ити иһин нормальный. Быйыл оттон уон иккитинчи уон сэттэ сылга үчүгэйдик киирдибит диэххэ сөп. Отон ынахпытын төрөөн настырыанньалаахпыт. Ынахта туруктара да үчүгэйдэр, онон улахан хаҥарбаппыт. Үчүгэй түмүктээтибан үчүгэй хаалла. Сунтаар киэн туттуута, үлэ дьоруойа Владимир Африканович күҥҥэ түөрт ынаҕы ыан, ааспыт сылга былаанын толорон, эмиэ сыл бастыҥ ыанньыксытынан ааттанна. Кириэстээх тыа хаһаайыстыбатынан киэҥник биллэр дойду. Кириэстээх СХПК үһүс сылын бэйэбит сүөһүлэрбитин кытары икки үстүү Алтай уонна Калмык ынахтары кыстатан иитэр. Бүгүҥҥү күн туругунан ынах сүөһү ууһаан, СХПК 805 төбөлөөх, онтон ыанньыга 205 Бу үлүгэрдээх ыаныллыбыт илгэлээх үүт тутатына табаҕа үрүҥ аһы оҥорон таһаара хаһаайыстыбаҕа туттарыллан, кефирт, йогурт, сүөгэй, чохоон, арыы буолан нэһилиэнньэҕэ атыыга тахсан хамаҕатык барар. Холобур, бүгүн кефирдаах арыыны кыргыттар Мирнэйгэ атыылана барарыгар бэлэмнииллэр. Биһи хыллаҥ былааммыттан 2 тыһыынча үк олоробут, онтукабыт күн ахсын диэби курдук продукция тахса турар. Бу биһи продукция оҥорон таһараммыт, Сунтаарбыт эридьэммит маҕаһыыннарата договордаһан, территорията договордаһан СКПК Кириэстээх маҕаһыыннары туттарабыт. Уонна Мииннэби куоратыгар илдьэммит эмиэ маҕаһыыннарата договордаһабыт уонна ырыынакпытыгар илдьэн таһааран туттарабыт. Ону таһынан агропродукт маҕаһыыны туттарабыт. Новый совхоз маҕаһыына баар, өссө Алмазный нэһилиэнньэтэ бар. Уонна СКПК Кириэстээх курдук улахан тэрилтэттэн үүт тутаммыт, нэһилиэкпит чааһынай ыалларыттан тутаммыт үлэлээн олоробут. Ону таһынан ити Куокунубут күлбэ километр тэйиччи тура Куокуну нэһилиэгиттэн эмиэ СКПК ферматыттан уонна нэһилиэктэн тутабыт. Уонна ититтигибитин бу молоко, йогурт, кефир, сливки, айыҥҥа өттүгэр масло сливочное уонна чохоон, кымыс курдук продукцияны оҥорон таһааран бу нэһилиэктэргэ тарҕатабыт. Уонна чугастан нэһилиэктэргэ биэртэлиибит, үлэһиттэргэ эмиэ. Алта оҕо амарах аҕата, элбэх сиэн эһэтэ Бииктэр Тихонов күрүөҕэ өйөнөн туран, уолун бэрдэ Болуодьата, ынахтарыгар от бэлэмниирин кэтээн көрө туран, Кырдьар сааска биһи дьиэ кэргэн төрүт дьарыкпытын кыра уолбут салҕаан, туйахпытын хатаран эрдэҕэ диэн астыныыны, киэн туттууну ылара саарбаҕа суох. Таһаартыыбыт да? Таһаартыыбын, бардым кэ. Кырдьыга да оннук, Владимир Тихонов Кириэстээххэ биэс эдэр саҥа саҕалыыр фермердэртэн биирдэстэрэ. Кини хаһаайыстыбатын кэҥэтэргэ элбэх былааннаах. Мин хаалырбар 11 төбөлөөх хаалаабытым. Ону таһаттан кэлин гран ылан бараммын биэс ыанарынаҕа ылбытым, атыыласпытым СХПК-ттан. Уонна билигин 10 аҕыс төбөлөөхпүн. Бу дальнейшем ынахтарбын элбэтиэхтээхпин. Уонна от эрэ үүнэр оту кыаҕын ылар курдук. Бу бу өттүгэр хаҥа уһаайба ылбытым. Ол уһаайбабар быйыл хаҥа хото туттуом диэммин уу мастарбын, хиэминтэлэрбин бэлэмнээммин уже эһиилгиттэн быйыл бу һааскыттан подсыпка куттарыммын хотон туттуохтаахпын диэн 25-30 төбөҕө. Киристээхтэр аҥардас сылгыны ынаҕы эрэйитиннэ муҥурдамматтар. Саха дьонугар дэҥҥэ көстөр коза, араас көтөр арааһа нэһилиэк хаһаайыстыбатыгар эмиэ бааллар. Дьэ биир насыттуох үүрбэттэн биһон киилэ адылы түүс сайытынан биэрэр. Кырдьаҕастарбыт үүттээхтэр. Ол хайыҥҥы хаамай эбэккийтэтэрэн туохтаан күөх маасаны иһии турдахтарына киил аҥаарыттан түөрт киилэ адылы биэрэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар нэһилиэк дьаһалтата, депутаттар, өссө биир кэскиллээх баһаарыныылара оттуур ходуһалары оҥоруу. Былырыын Кул-Пул республикатааҕы тосхолунан Моомура диэн сиргэ биоангааны күттэрбит буоллахтарына, өссө эбии былырыыҥҥыттан саҕалаан нэһилиэк бюджетыгар 200 тыһыынча үбү көрөн, Улахан хаһаайыстыбаларын кытары чааһынай дьоннор оттуур сирдэрин дулҕаларын, талахтарын, күттэрэн сайыҥҥы от үлэтигэр сирдэри бэлэмниир буолбуттар. Бу күттэриллибит сирдэргэ хатаннаҕына, кэлэр сайын от сиэмэтин ыһыахтаахтар. Үлэлээбит хаста ыла. Маннык нэһилиэнньэҕэ дулҕанньабыт кыһыҥҥы өттүгэр, сайыҥҥы өттүгэр хуолга үлэлиибит, паромҥа барбыт, Бүлүүгэ. Бу маннык анньыннан төһө элбэх гааны астыгытый уонна уксанан үлэ хатанар да? Быйылгы бу сылга күүсчэ гаан анньан эрэбит. Чугаһаатааха. Тимур Ардаахов курдук урбаанньыт дьон нэһилиэктэрин сайдыытыгар элбэҕи оҥороллор. Быйыл Саҥа дьыл саҕана саҥа Христина маҕаһыын арыллан атыылаһааччы баҕарбыта барыта баар буолла. Маан таһынан саҥа сылы көрсө урбаанньыттар улахан элбэх бириистээх лотерея олохтоон дьон көҥүлүн туппуттарын туһунан уос кэпсээнигэр сылдьар. Хаажа ойоҕоспутун ыллаан иһитиннэрэ хайыҥара. И Ааспыт норуоту көҕүлээн сылыгар Солнышко уһуйааҥҥа нэһилиэк олохтоохторун көмөлөрүнэн элбэх үлэ барбыт. Эргэ уһуйааны көтүрүү, олбуору тупсарыы, оҕо былаһааккатын туруоруу. Эргэ тутуулары көтүрээһиҥҥэ, тиэйээһиҥҥэ, таһааһыҥҥа улахан үлэ барда. Ол курдук ортографигынан тэрилтэлэр биһиэхэ көмөлөһөннөр үс күн иһинэн улахан үлэ бүттүү нэһилиэгинэн үлэлээммит детсадпыт таһа тупсан, киэркэйэн оттон детскай площадканы туруоран өссө үлэбит халҕанан бара туруоҕа диэн саныыбыт. Онно субботникка кыттыбыт дьоннорго, көмөлөспүт дьоннорго улаханнык махтанабыт. Өссө биир сонун үлэ аан бастакы алмаас көстүбүт түбэллээх нэһилиэк эбии музей тэринэн саҕалаата. Августина Платонова идеятынан, халайыытынан өр сылларга культура киинигэр харалла ыппыт нэһилиэк историятын кэрэһиттэрэ, сэдэх тэриллэрэ дьон көрүүтүгэр, болҕомтотугар тахсар кыахтаннылар. Дьэ бу хабыс-саҥа аһыллыбыт музейбытыгар эбии экспонаттар кэлэ тураллар. Бии нэһилиэкпит олохтооҕо Жиркова Валентина Васильевна бу хобордоох бу курдук аҕалла кини ийэтэ туттаһдьыбыт уонна үйэттэн үйэҕэ хаалан бу киниэхэ тиийэн кэлбитин бу биһиэхэ манна музейга ууран туруҥ диэн аҕалла. Бу сах лэппиэскэ оҥорор иһиттэр. Бу маннык элбэх киһини хамнатар хамсааһыҥҥа общественнай түмсүүлэр улахан көмө буолаллар. Ол курдук Кустук эбээлэр түмсүүлэрэ, дьахтар сэбиэтэ, аҕалар түмсүүлэрэ, тымтык литературнай түмсүү, айылҕа ситимэ. Кинилэр үлэлэрэ нэһилиэк сайдыытын түстүүллэр. Аҥардас Валентина Карл Григорьевтар дьиэ кэргэттэрин саха балаҕана, ытык-мааны ыалдьыттары сылаас чэйинэн, истиҥ сыһыанынан көрсөн киһи айылгытын ыраастыыллар, инникигэ алгыһы аныыллар. Биһиги ити национальный инструменнары туохха хайыннарыахпытын баҕарабыт. Онон үөрэнэр өссө кэнчээри ыччаппытыгар били билиини биэриэхпитин баҕарабыт. Уонна онон саһыйтан өссө улаатыннаран кэҥэтэммит ыраах республикаҕа даҕаны всесоюзнай били конкурстарга даҕаны барыахпытын баҕарабыт. Уонна ырыктаахпыт даҕаны. Киристээхтэр ааттаах дьоннорун үйэтитэр сыаллаах сонун тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ, сүүрүк дьаакыллап сүүс сылын бэлиэтээн, булчут күрэҕин тэрийэн эр дьону түмэн, байанайдаах булт абылаҥар үүнэр көлүөнэни иитэллэр. Уонна булт иэригэр туомугар буоллаҕына то хайа кыалларынан отто ийэм туххара мин бултааҕым кыра ааспыттан бултуубун онон сиэри туому төһө да тутуһаргыттан ол эн бултуйарыҥ уонна иһиргэ дойдуга отто үчүгэй сыһыаннаах буоллаххына Онтон байанайын хайдаары кырдьык тоһуйа дьэр курдук буолар. Киристээх ыччаттара Сунтаар инникитэ диэн улуустааҕы ыччат оонньуутугар анал бырайыагынан кыайан, Мин таптыыбын Киристээҕи диэн креативнай сахалыы, нууччалыы икки өттүлээх баннер туруоран нэһилиэктэрин тупсардылар. Биир сыл иһигэр нэһилиэккэ сэттэ эдэр специалистар кэлэннэр кэскиллээхтик үлэлииллэр. Бары бииргэ түмсэн, арааһы тобулаллар. Биһи 16 сылга уопсайа хэттэ специалист кэллэ. Аттаталаатахха тыа хаһаайыстыбатыгар биир специалист, оскуола педагогтар түөрт специалист, РСК биир специалист уонна клуб клубпутугар биир специалист кэллэ. Онто уопсай дьиэ боппуруоһугар уопсай дьиэнэн хааччыллан олоруллар. Хаста буолан биир уопсай дьиэ биир квартира олоруллар. Онтон тэрээһин түмсүү өттүгэр бары оруна активнай баайы ыччаттар кэлбиттэр. Мин Данилов Кирилл Владимирович диэммин, тыа хаһаайыстыбата СХПК Киристээх диэн баар. Онно Киристээх отделение управляющийын үлэлиир Петр Прокопьевич Уаров диэммин, бэйэм Тойбохойтон дьон. Онно мин Киристээх учителын үлэлиир математика учителыттан бу быйыл арды. Мин Гоголева Ольга Григорьевна диэммин, бэйэм Куокун нэһилиэгиттэн сылдьабын. Эмиэ быйыл хаҥа география учууталынан үлэлии кэллим. Говорова Прасковья Ивановна, бэйэм Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэ диэн деревняттан сылдьабын. Уонна бу Крестяк автоскуолатыгар технология учуутала. Кузьмин Павел Александрович Даархантан төрүттээхпин. Киристээх Харгы түһүлгэтигэр культура киинигэр хореографынан үлэлии кэлбит. Эдэр ыччаты нэһилиэккэ олохсутар сылтан Сайдам диэн урукку порт сиригэр микрорайон тэриллэн, 67 уһаайба түҥэтиллибититтэн номнуо 21 ыал саҥа дьиэҕэ киирбиттэр. Браво! Хата киирэн эрдиттай. Дина Николай Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ тыа хаһаайыстыбатын субсидиятын көмөтүнэн ааспыт сэтинньи ыйга саҥа дьиэҕэ киирэн малааһыннаабыттар. Эдэр ыаллар икки этээстээх, толору хааччыллыылаах дьиэлэнэн олуһун үөрэллэр. Бу ааспыт сылга киирбиппит, 2016 сылга. Биһиги тыа хаһаайыстыбатынан субсидиянан кэргэним бу хобуокка манна тыа хаһаайыстыбатын тугар хобуокка үлэлиир. Онон туһанаммыт бу былырыын бу 2016 сылга күһүн туттан киирдибит. Дьиэбитин иһин иһин оҥостоммут. Дьэ бу курдук биһиэхэ Киристээххэ бар-барыта хайдар, хаҥа тыыны ылынар, барыта хитимнэнэн халҕанар. Бу барыта биһиэхэ Киристээххэ. Мин табар сүрэхпэр сунтарым Толкуйдур толкуйбар сунтарым Саҥара саҥабар мин Кытары тымырбар сунтарым Мин табар сүрэхпэр.